Licio fi eto. Go on, I dare you. Fi'n really sychedig. Come on. O na, pidwch Becsams o'na fi. 9 all the drinks. Excuse me. Oh, sorry. Put a bottle of lager, please. Oi, fi sy'n nesa. Oh, sorry. Pedal gin and tonic, un sambuca. God, ein genedl hyll. Sy'n y bom yn mynd off ma hyn, a byddai'r byd yn lle gwell. Fi'n falch bod Cymru wedi colli. Oh, gorgeous! O'n i'n gwybod bod y vibe ddim yn iawn ar ôl y date. Tam! Pwy? Dale. Oedd y sex just yn bleh. Hang on, chi wedi cael sex? Blwydd noson ôl. Gafon ni date, dim sex, a wedyn 5 AM hook-up cwbl wythnos yn ôl oedd yn beige. Dim ond unwaith chi wedi cael sex, though. Why am I always the last one to know? Ond ti jyst yn gwybod nag i ti? Bollocks! Ti wedi rhoi yn y rubbish pal, can I chance iddo fe? It's classic damn behaviour. Harsh but true, babe. Oh, fuck off. How are you? Bunch of whoppers there! All right, whopper. That is so fucking funny. What? Oh, like, babe, it's the way forward. Guess you had to be there. Gutted about the game, guys. No, we don't care about the rugby. I mean, I just watch it for Samson Lee. Samson Lee? Yeah. Come on! Where is your sense of national pride? Even I feel like a Welsh National Rugby Day. Fi mynd am ffag. Rhywun yn dod? O'n i'n meddwl bod ti wedi rhoi lan. Fi wedi. Lowry? Nah, it's cold out there. So, what exactly was wrong on this date? I don't understand. Fine. Sa'n gallu cofio'r tro diwethaf i ni weld yn gilydd, ond fine. Arosa dyd dy ffrind newydd yn yfed craft beer. What do I care? Bang. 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 What the... Fi'n mynd i weithio fe. Fuck you. Hey, pan ti'n dweud fuck you? As if ti ddim yn gwybod. Na, fi ddim. Dy byddai oedolyn wedi ffonio fi i weid wrtho fi. Nes i ffonio ti? Nes i texto ti, nes ti ddim texto fi, no? Ti methu mynd rownd yn rhoi chlamydia i bobl a wedyn cuddio tu ôl i ryw NHS minion. Carys, slow down. Be, ti efo chlamydia? Oh, please. Hey, wyt ti efo chlamydia? Fi angen cael checked out. Carys, ti efo chlamydia? Carys. Carys! Ow! Be ti'n neud? Yo, ti'n fucking psycho. Yo, ti'n fucking liar. Oh, wrth gwrs, don't bother waiting for me, selfish twats. So mae Clwb Ifor yn crash nawr. Nowhere is secret. Pawb a'i sodyn fam ma. Tequila! We must stop meeting like this. What? We must stop meeting like this. Fi oedd y boi drws nesau ti, lawr llawr.
Never forget a pretty face. Oh yeah, this is bush mewn. Never forget a cunt. Sdim eisiau bod yn bitch. Dansio gyda fi? Ti ddim yn hoffi dawnsio? Wel, falle bod fi wedi newid. Come on, dansio gyda fi. Nes i benderfynu bod ti ddim eisiau dawnsio gyda fi rhagor. A nawr sa'i moyn dawnsio gyda ti. Lowry! Fag? Na, fi di roi lan. Okay, see you later. Be ti'n neud? O'n i'n meddwl dyma beth o ti moyn. Mae esill ma. Carys, paid! Siarad gyda fi ond nes i siarad gyda fi o'r blaen. Go on. O flaen yr holl bobl yma. Gala fi'n slut, Emyr. Go on. Ti'n fucking pathetic. Be ti'n neud? Fuck off, O, beth sy'n bod ti? Ti'n ffocin bahafio fel hyn? Os dim rhaid ti esgus that you give a shit. Be? Be sy'n mynd mlaen? Oh, dyma fe. Dy ffrind gorau, you can always depend on Dan. Shame I can't say the same. Siarad am Carys. Ges i chlamydia a ni'n methu gweud wrthoch chi. Oh my god. Dyna beth ti'n cael meltdown am? Sa ti'n syniad? Stop, sa'n credu bod chi moyn neud hwn fan hyn? O, neu be? Chi'n mynd adre. Sa'n gwybod pryd nes i droi mewn i'r self-absorbed person yma. Do you give a fuck am unrhyw un arall? I'm going through a breakup. It's not the end of the world. Get a grip and get over yourself. Shit. Lowry!
Remember Kai from Main's house party? Mae un fam sy'n gyrru fi nuts, sa'i angen un arall. Sa'n gallu neud dim mwy. Went through a breakup. It's not the end of the world. Just ti'n syniad. Do you give a fuck am unrhyw un arall? Carys, beth ti'n neud? Dwi'n briod. I think I'm in love. Ti'n ffucking eiddi popeth ti'n cael os ti'n behafio fel slut. Gala fi'n slut, Emyr, go on. Bollocks, it's classic Dan behaviour. Never forget a cunt, ti'n fucking pathetic. Dyma fe, dy ffrind gorau, you can always depend on Dan, fuck you. Ti'n rhoi yn y rubbish bag, mae'n rhoi chance iddo fe. Shame I can't say the same. Give a fuck am unrhyw un arall.